Ibadah sunah muakkad, sunnah yang mendekati kewajiban, sunnah yang sangat gadang pahalonyo, yaitunyo tarawih. Yang ma salat tarawih ko hanyo ado di bulan Ramadan. Ndak ado di bulan yang lain, yo. Kok taragak bana sumbayang tarawih di bulan haji, ndak bisa. Nio bana awak, kok rajin bana awak, rasuai nio kito sumbayang tarawih di bulan Sya'ban, indak ado doh. Satu-satunyo bulan yang ado tarawih, yaitunyo bulan Ramadan. Rugilah kito yang tidak menggunakan kesempatan Ramadan, karano jan-jan ikolah Ramadan terakhir kito. Jan-jan iko Ramadan terakhir kito. Bisuak ko antah lai ka basobok tu dek awak Ramadan lai antah indak. Kok ka basobok bana, alun tantu kito ka kuaik baibadah doh lai. Antah kok sakik dek awak, antah kok pai jauah dek awak, antah kok ndak basobok dek awak tampek ibadah. Jadi, kito pergunakan kesempatan kito di bulan ini. Kemudian bersalawat kito kepada junjungan kito. Mudah-mudahan salawat yang kito baco manjadi sitawa sidingin, sentiang ka manggulai, kurang ka manukuak. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Definisi daripado sentiang ka mambelai, kurang ka manukuak adalah barang yang alah ado tapi cukuik. Iyo, Bu? Iyo ndak, Pak? Inyo lah ado tapi cukuik. Urang bakandak ka kito kambie 10 nee. Dek kito adoe lapan, kurang atau cukuik? Kurang. Kok ka mamintak lah kito ka tetangga awak dak duo, lai ndak baa kiro-kiro? Taruih lah ndak baa. Jadi lah ado modal awak lapan, wak mintak duo ka urang, barati tu namonyo sentiang mambelai, kurang manukuak. Jan sampai asa bana nan indak ado. Mukasuiknyo baa, baibadah sajo kito dahulu, kok nyampang kurang ibadah kito, itulah namonyo syafaat tadi. Itu mako perbanyak kito salawat, kito karajoan kewajiban kito, kito perbanyak salawat, kok nyampang kurang beko ibadah awak, salawat tu lah ka manjadi sitawa sidinginnyo, yo. Kok ndak ado ibadah awak, apo nan ka dibelai namonyo? Apo nan ka ditukuak namonyo? Ibadah tu bana nan indak ado. Asa dak ado. Urang bakandak 100 ka awak, dek awak kosong, tu mintak lo ka urang. Itu dak muah bana. Itulah namonyo syafaat. Sesuai dengan kato anak kito tadi, yaitunyo awak diagakan urang tu payah awak, yo. Orang-orang yang dirindukan surga, yo. Orang-orang yang dirindukan surga. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, agak lupo kalimat saketek, ini buliah dicaliak. Nah, agak lupo kalimatnyo, tapi kok salah, kok salah tarangan dek urang. Polah hadis palsu tu mah, kan? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim. Al-jannatu mustaqatul ila Kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, sarugo bakandak. Di sarugo bakandak. Awak lai bakandak kapado sarugo? Nan sarugo tu lai bakandak ka awak mati. Ibaraik awak ka malamar urang, awak bakandak jo inyo, tapi inyo ndak ajak jo awak, ndak mah batamu kiro-kiro. Ndak. Nyo kok dapek dek kito bakandak ka sarugo, sarugo tu bakandak lo ka awak. Hanyo sajo kini ko kito bahas sarugo nan bakandak kapado ado ampek golongan urang yang dikandaki dek sarugo. Rindu sarugo kapado inyo, kok dapek nyo capek inyo masuak sarugo. Lai inyo capek masuak sarugo? Lai, bilo? Kini, beko, kini. Rasak dak? Beko doh. Lamo dak? Mak rasak je. Jadi, sarugo bakandak kapado ampek golongan urang. Yang partamo yaitunyo talil Quran. Talil ko artinyo jamak, memperbanyak mambaco Al-Quran. Awak ma nan banyak mambaco Al-Quran ko indak? Banyak indak? Alah bulan puaso kini ya, banyak indak lai. Biaso urang bakada-kada mambaco Quran bulan puaso ko mah. Alun jo lai. Sudah ko? Sudah ko lai? Ko indak ko lai? Bilang ka Jakarta. Bilang ka Jakarta, bapaknyo tu. Mamak tu tak tahu karambau tu. Ada yang mau ujian karambaunyo nah. Nah, yang partamo yaitunyo talil Quran, mampabanyak mambaco Al-Quran. Lidahnyo basah dek Al-Quran, itu urang yang dirindukan dek surga. Bahkan bukan sajo mambaco, nyo baco Al-Quran, nyo baco terjemahannyo, nyo pahami, bahkan sampai nyo amalkan. Dek awak, sabanyak Al-Quran nan awak baco, bara nan taamalan baru. Bara nan taamalan baru. Ado ciek. Lai. Alhamdulillah, yo, aku tu. Nan ka bedo, mambaco, yo, cok, tapi tak taamalan ciek alah, yo. Samo kayak kito mambali Honda. Di Honda tu ado buku pedoman e. Bali Honda baru, ado buku pedoman e. Caro mamasuakan gigi, caro ngarem. Lah ado buku panduan e, kok salah juo awak lai. Yo, ndak pandai awak itu, yo. Di Al-Quran ko adalah panduan bagi kito umat Nabi Muhammad atau umat Islam. Di dalam kito hidup dan kehidupan, panduan kito adalah Al-Quran dan sunnah. Sunnah tu artinyo hadis-hadis Rasulullah dan yang wajib. Kemudian yang kaduo, urang yang dirindukan oleh surga adalah, ko yo tak payah sabanyak rumah. Labiah murah mungkin urang mambaco Al-Quran pado nan maningga nan kaduo, Pak. Hafizil lisan, manjago perkataan. Apo nan paliang bahayo? Manjago perkataan. Jadi, sado yang kalua dari muncuang awak ko harus ado filter. Filter lidah awak. Saring, harus basariang muncuang awak ko, nek, dulu mangko kalua. Hati-hati kito bakato. Jan-jan kato kito nan kalua mambuek saudara awak sakik hatinyo. Hati kalau lah sakik, ndak kama diubek lah. Gigi kalau sakik, ado antalgin. Kapalo kalau sakik, ado paramek. Paramek, bodrek, anu merah. Oskadon. Banyak ubek e, tapi kalau lah hati nan sakik, ndak kama ka dicari ubek e tu lah, yo. Itu mako e dijago lisan awak, kato kito nan kalua. Kato Nabi, kalau seandainyo kito beriman kapado Allah dan beriman kapado hari akhir, hendaklah inyo bakato yang baiak. Kok ndak sanggup mangecek nan elok, aniang je lah. Liamuah aniang. Diam liamuah. Sabana e. Kok nampak anak gadih urang dibonciang dek anak laki-laki, aniang lah. Lamah nian. Jan dikecek ka urang lain, ka induak e kecek, pai ka rumah. Anak umi, dikonciang dek laki-laki, beko, timbua aib beko, malu awak urang kampuang, jan kecek elok-elok, kalau ndak nikah anak e. Lai takah tu. Nyo bakonciang, nyo bakonciang samo di anu ko beda, eh. Bakonciang jo tukang ojek samo bakonciang jo abang beda. Kalau jo tukang ojek, baa kacau e, jauah duduak e. Kok lai bisa ditambah jo itu, agak 3 meter lai, duduak awak di siko, tukang ojek tu di sinan lah. Tapi kalau nan abang, 2 meter ka lakang lai, itu sasak tu ka muko lai. Nah, takah tu beda, eh. Iyo tu nah. Kan iyo nyo tu, ah. Jadi, kok nampak di awak, jan langsuang dicari kawan. Ndak kawan dicari doh. Cari urang tuo, eh. Malu awak dalam kampuang, eh. Kadang-kadang kini lah normal bana tu, mentang-mentang anak gadih e lah tunangan. Jadi agiah anak ka tunangan e tu. Bok lah. Ya Allah, tiok ari pai babuko basabuah duo, eh. Bantuak dak tu, nan ka dimakan e di rumah bantuak e tiok ari lah. Yo kok banyak nak lah pikir jan disungguah. Kadang dak tibo calon minantu itu batalepon, "Baa minantu Ama dak pulang dah? Baoklah anak Ama lah, pado rumah sajo." Dulu, Mak, dulu samaso kami mudo dahulu. Hah? Indak nak jadi tuangku doh, Mak, eh. Kok takah juo, Mak, eh. Jadi tuangku. Tuangku ko yo takah bia bana sajo, Mak. Ndak bisa basalero sini Allah, Mak, eh. Alhamdulillah, kini awak lah rumah. Kama dibaok ka rumah awak, kaki awak aja. Jadi, kalau dahulu, kalau alah tunangan tu, laki-laki jo padusi ndak buliah basobok sampai hari nikah. Bahkan hari nikah, nan padusi tu di kamar dulu, nan nikah tu ayah samo ampulai. Kalau kini, dicaliak tampak, diesek taraso, je, kan? Oh, ndak ado kalua lai. Tu beda kini jo dulu. Kok dapek ne dibuek lo takah dahulu tu, ya. Nah, nikah tu yo ayah samo ampulai. Anak daro tu bialah di lua, di lua tu. Beko lah sudah sah, kecek, lua daro. Acok takicuah dah. Tapi kan kini ko ndak ado nan maso e urang nan bajodoh tu lai dah. Nyo lah saling tahu aja. Kan lah tahu tu, apo jo nan kajadian baliak, ado aja lah tu, apo salah. Tu, hati-hati kito jo muncuang, hati-hati kito jo kato nan kalua. Kalau ndak bisa direm muncuang awak, aniang je lah. Aniang je lah. Aniang je, usah mangecek. Kau nak zikir je dipabanyak. Nan katigo, yaitunyo urang yang dirindukan dek sarugo, urang yang senantiaso maagiah makan urang yang lapar atau litak. Lapar, eh. Urang yang senantiaso, ndak nio nyo mancaliak saudara e lapar doh. Katiko nyo lah ado makanan di rumah e, ado tetangga nan kelaparan, nyo agiah. Iko ndak berlaku di siang hari bulan Ramadan tu, ya. Yo, beko di siang hari bulan Ramadan, baidang lo uda awak makan. Jadi nyo poso kan, bagian lo tetangga makan, makanlah ni, makanlah. Jan malu-malu, jan baso-baso lo, siang baru. Iko buliah jadi, yaitunyo urang yang magiah babuko. Babuko di bulan Ramadan. Kalau ndak bulan Ramadan, inyo magiah tetangga katiko inyo mamasak. Takuik kito katiko, yaitunyo, kito lai tahu dek, Pak, musik tu haram. Ado sabagian ulama berpendapat musik haram. Ado yang membolehkan jika tidak ada unsur, yaitunyo jauah kito kapado Allah dek dalam musik tu. Buliah tu. Tapi, Yakin dan picayolah awak, labiah bahayo lo lai daripado musik, yaitunyo seseorang di dalam rumah e, sanduak e barangkang-dangkang, harum bau masakannyo tacium dek urang, sedangkan tetangga e ndak ado nan ka dimakan. Tu labiah bahayo lo doso e. Awak masak lamak, tabaun dek tetangga, tapi ndak wajiah inyo lo, inyo litak baru e. Tu labiah bahayo lo lai. Kok ado kito masak, labiahan agak sangenek, agiah tetangga awak. Ya. Lai pernah? Lai. Kadang jadi ajang apo lo tu, jadi ajang anu lah, panggang-mamanggaan. Nyo mamasak, misalnyo dimasak gulai ayam nan lamak kan diantanyo. Urang di rumah tetangga tu balimo diantanyo duo saik. Makalah anu ni, ko ni aja. Ayah si anu tadi dek ni, nyo dapek anu, dapek pitih banyak, jadi bali ayam. Nyo kecek e magiah, Pak. Tapi dipanggaan e lo. Ayah si anu, inyo pulang karajo tu ni, diagiah dek bos e pitih banyak. Jadi bali ayam, iko mah ayam e makan lah. Baa raso ati awak kiro-kiro urang magiah tak atu raso e. Jadi, kok niaik kito magiah, agiah je lah elok-elok. Jadi, nan katigo, yaitunyo orang yang senantiaso magiah makan urang yang lapar. Di bulan puaso ko, kito acok magiah pabukoan untuak urang. Ado tetangga kito yang agak kurang raso e daripado kito secaro finansialnyo atau ekonomi e, kito ajak nyo ka rumah, atau ndak kito antaan ka rumah e pabukoan. Nan kaampek, yaitunyo yang terakhir, jatah e bara tu? Bara jatah? Barangnyo. Bilo takana berarti nyo lah. Jatah yang kaampek atau golongan yang kaampek, yaitunyo atau terakhir, urang yang dirindukan dek sarugo, urang yang puaso di bulan Ramadan. Di urang yang puaso di bulan Ramadan ko, iyo lo, iyo, kiro e, dirinduan lo dek surga, kiro e. Baa lo indak atu lo. Karano katonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis qudsi, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Siapo urang yang puaso di bulan Ramadan dengan keimanannyo, dek karano nyo iman, dak do nyo pandang hauih lapa tu, dak itu nan nyo pandang, dek iman nyo kapado Allah, dan inyo mengharapkan keridhaan, rahmat Allah nan nyo harapkan, mako akan Allah ampuni sagalo doso yang telah berlalu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jikok kito ndak badoso, di ma tampek nan rancak kiro-kiro? Hah? Di sarugo. Sarugo tu tampek urang ndak badoso. Kalau tampek urang badoso, di ma? Di narako. Kito baa rancak e? Langsuang ka sarugo je atau singgah dulu? Ndak taragak awak mancaliak kawan awak di dalam narako. Gak sahari je. Ndak lah. Sabana e tu. Kok lai iyo sabana e, iyo ndak badoso awak ne tu ah. Tapi kok badoso jo lai, kok ado jo doso kito baok mati lai, mako dibasuah di dalam narako e. Tapi cameh awak, kadamang kito ka jatuah, cameh kito ka anyuik. Sahari di akhirat tu labiah kurang 1000 tahun di dunia. Sahari di akhirat, masuak kito ka dalam narako sahari, raso di dunia 1000 tahun. Wah, lamo tu ya. Awak je iduik labiah kurang 70 tahun baru neh, lamo sangaik raso e nak. Iyo. Iyo dak? Tah bilo, tah ka beko, tah ka bisuak, iyo raso e neh. Apolagi 1000 tahun. Dapek neh, iyo ndak masuak narako, ndak singgah ado tu nak. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sesungguhnya Allah mengampuni seluruh dosa kita, kecuali doso ciek, kecuali satu, yaitunyo syirik. Sadoe doso diampuni dek Allah jikok kito tobaik dan kito akui kesalahan kito, dan kito bajanji indak ka malakuan lai. Kito yo urang badoso, sia yang indak badoso, cubo tunjuak tangan. Ha? Kalau ado doso. Indak ado yang badoso. Ado yang badoso, kan? Banyak tagak lah gitu. Ado badoso gitu. Bilo kito mulai badoso, yaitunyo kalau lah baligh dan berakal. Kalau lah baligh berakal, mako doso kito tangguang lai. Kiro-kiro umua kito labiah kurang taroklah 50 tahun. Kito baligh umua 10 tarok deh. Dari 10 ka 50 bara tu? 40, lah 40 tahun kito badoso. Jikok seandainyo Allah pacaliakan kapado kito doso kito, kok disusun sajak dari bumi, mungkin tembus ka langik katujuah sajo banyak anak. Kok nyampang doso tu babantuak jo kada, ciek doso, ciek kada, mungkin di batang tubuah awak tu kada je sadonyo. Ndak nampak kulik e lai. Saking banyak e. Ndak awak lah, ambo. Ambo badoso labiah kurang 17 tahun. Umua kini labiah kurang 30. Umua baligh dulu, tarok je lah 13. Lah 17 tahun awak badoso je. Kok dibandiang doso jo pahalo, mungkin banyak jo doso lai. Tidua je lah kini ko kadang badoso je lai. Tidua-tidua main HP, scroll-scroll lah. Badoso je lai. Awak ndak baniaik macam ni, tapi nyo tibo je. Scroll-scroll lah. Kemudian ado lo aplikasi namonyo Tok-tokan, eh. TikTok. Di TikTok tu banyak sangaik lo doso. Suami banyak buruak e dek istri di TikTok tu lah. Ado namonyo standar TikTok. Kadang suami elok e nyo, ndak mangecek-ngecek je lah, ndak ado banyak tingkah ge suami lo. Nampak dek di TikTok. Kalau seandainyo suami kamu indak pernah mamposting kamu di dalam story e, antah ado nan lain dek e tu nak. Iyo toh? Ndak iyo di TikTok dapek e tangah tu. Jadi TikTok tu bahayo lo, biro e. Ndak awak ndak masalah aplikasi lo, nan salah tu kito, baa tu kito yakin lo. Kadang laki-laki ko inyo ndak lo pernah mamposting-posting lo, awak pribadi je. Awak posting lah kadang, awak dek hobi jo bola, kadang main bola malam misalnyo dapek skor e, posting pagi, urang rumah awak dak ado posting. Jadi, dek karano ado kato-kato di TikTok tadi takah tu, tumbuah di dalam ati e. Iyo ko ndak ye. Lah ado nan lain dek laki awak ko ndak. Takah tu je, ah. Baburuk sangko ka suami awak, doso. Kadang-kadang suami awak dapek dek pitih sapin sahari tu, diagiah nyo ka awak 70 ribu. Dek nampak dek kito di TikTok, biaso lah, ado 70 ribu, 30 ribu untuak bali rokok dek suami awak, eh. Indak, kadang nyo duduak di lapau tangah malam, nyo taragak lo minum teh talua. Kok ndak mi abuih dimakan, eh. Dek karano lah nampak lo di TikTok, jan-jan pitih nan disisoan itu untuak manelpon cewek lain. Tumbuah lo sakenek lai batambah. Batambah buruak laki awak dek gara-gara apo tadi? Ah, tadi namonyo? TikTok, ya. Jadi, hati-hati awak, jan sampai kito banyak doso dek gara-gara nan indak-indak penting. Kito yo urang badoso, kito yo urang basalah, tapi jan kito buek-buek salah-salah. Jan dipabanyak-banyakkan salah tu. Beko banyak nan pambek awak masuak sarugo ko, ya. Kito yo bakandak ka masuak sarugo nyo, eh. Tapi banyak nan parangai nan kito buek. Jadi, itulah ampek urang yang dirindukan dek surga. Mudah-mudahan kito termasuk ka ampek-ampek e ndak, eh. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terakhir, tadi dek karano ndak ado protokol manyampaikan fadilah tarawih, eh. Fadilah tarawih pado malam yang kasambilan, yaitunyo akan Allah agiah kito pahalo seperti pahalo ibadahnyo umaik. Amin ya rabbal alamin. Jadi, pahalo ibadah Rasulullah ko jan kito sapelean lai. Rasulullah baibadah ndak samo takah kito doh. Rasulullah saking taatnyo ibadah, sahinggo bangkak lukik sujud, sahinggo malaleh kaniang dek sujud, sahinggo bangkak apak kaki ko dek tagak sumbayang. Kito lah pernah malaleh kaniang awak dek sujud? Ndak, takalok katiko sujud pernah? Ado lai? Oh, berarti ndak ado pernah awak sadang takampuak sumbayang tu, yo. Dah tujuah jo sumbayang. Ndak. Nah, jadi Rasulullah, ibadah Rasulullah tu sangaik-sangaik, sangaik-sangaik bahayo. Ndak ado yang mandandingi. Tapi Rasulullah tu urang yang dijamin masuak sarugo. Rasulullah sajo lah dijamin masuak sarugo, ibadahnyo ndak pernah tinggal. Apolagi awak, lah ado namo awak di sarugo jadi. Alah. Jawaban lah, jauah. Kok ndak masuak sarugo, beko baa? Kami galakan samo-samo. Kok ndak masuak sarugo, kami galakan samo-samo lah. Wak cibuakan ka narako, kan caliak pintu ah. Nah, iyo, mak, ndak masuak narako, kiro ya, ya. Jadi, dek karano kito ndak tahu di ma tampek kito, kito karajoan ibadah kito, kito rancak-rancak kaibadahan kito, ya. Mudah-mudahan dek karano saking taat kito baibadah, tumbuah sayang Allah, diagiah kito rahmat, dimasuakan kito ka tampek nan sangaik rancak, yaitunyo sarugo. Dia itu duo tampeknyo, kalau dak buruak, kalau dak rancak, kito bakandak iyo ka nan rancak, ya. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.